Forsætisráðherra hefur beðið Landspítalann að flýta því að taka við greiningu sína af íslenskri erfðagreiningu til að áfram verði hægt að skima 2000 ferðamenn á sólarhring. Sóttvarnalæknir segir koma til greina að hætta landamæraskimun næstu mánaðamót eða breyta fyrirkomulaginu þannig að færri ferðamenn þurfa að fara í skimun. Starfsmönnum kísilvers PCC sem missa vinnuna í sumar hefur verið boðin íhlaupavinna í sláturverstíðinni. Sveitarstjóri Norðurþings vill fá stjórnvöld til viðræðina aukna uppbygginga á Bakka. Formaður lögreglufélagsins í Eyjafirði furðar sig á ákvörðun yfirvalda loka fangelsinu á Akureyri. Lokuninni fylgi aukinn kostnaður fyrir embættið. Bíllinn Ringo Starr er áttræður í dag. Hann fagnar tímamótunum með því að koma fram á góðgerðartónleikum sem streymt verður í kvöld ásamt Paul McCartney og fleiri góðum gestum. Komið sæl. Forsætisráðherra segir staðráðin í að tryggja á að áframverði hægt að skima 2000 manns á sólarhring næsta þriðjudag þegar íslensk erfðagreining hættir þáttöku við landamæraskimun. Ég stefnan tekin á það að þetta geti gengið snurðulaust fyrir sig áfram. Ég búin að funda með ýmsum aðilum í dag, þar á meðal forstjóra Landspítalans og þau hafa auðvitað verið að undirbúa sýkla- og veirufræðideildina til þess að koma með miklu meira afgerandi hætti inn í þetta verkefni. Ég hef óskað eftir því að þau flýti sínum áætlunum þannig að þau geti tekið hraðar við þessu verkefni og forstjórinn fullvissaði mig að það er allt gert til að það mætti ganga upp. Þannig að þið getið bara haldið áfram að skima 2000 manns strax á þriðjudaginn þó svo að íslensk erfðagreining dragi sig út. Ég stefnan tekin á það. Auðvitað höfðum við gert ráð fyrir að þetta fyrirkomulag sem hefur verið við lýði gæti haldist út í júlí. Og áfram bind ég vonir við að við getum leitað í smiðju íslenskrar erfðagreiningar vegna þeirra miklu reynslu og þekkingar sem þar er að finna. En eins og ég hef sagt líka, þá höfum við skilning á því að þetta er ekki varanlegt fyrirkomulag og við erum þá bara að flýta okkar áætlunum þannig að þetta megi ganga óbreytt fyrir sig. Hefði þið ekki átt verið löngu búin að taka þau skref sem þið eru að taka núna? Jú, það má vafalaust örugglega deila það, en við höfum þetta bara verið að læra eftir því sem þessum verkefni verið undir fram. Það er í raun og verið ótrúlega stuttur tími síðan skimunin hófst. Þannig að ég held að þetta, í þessu verkefni verðum við bara öll að vera meðvitið það. Við erum að læra á hverjum degi eitthvað nýtt. Hafa samskipti stjórnvalda þín og fleiri í ríkisstjórninni verið við íslenska erfðagreiningu verið nægilega góð? Já, það er örugglega matsatriði hvað hverjum finnst það. En íslensk erfðagreining hefur haft tengiliði við það teymi sem hefur verið að vinna að þessu núna, hvað varðar skimanir á landamærum. Ég veit það að það hefur verið mikið samtal og samstarf við embætti sóttvarnalækni sem hefur haft yfir umsjón með þessu verkefni. Ég tel að við höfum notið mjög góðs af þeirra reynslu og þekkingu. Þannig að þú ert bara jákvæð gagnvart þessu verkefni og öruggum að það náist. Ég held að við höfum bara einsett okkur að láta þetta ganga. Sigríður Dögg, það vekur athygli að forsætisráðherra er sannfærð um að hægt verði að halda þessum skimunum áfram með óbreyttu sniði þrátt fyrir að íslensk erfðagreining sé farin frá þessu. En þetta er ekki samræmi við það sem að Landspítalinn sagði í hádegisfréttum, þar sem forstöðumaður rannsóknarþjónustu spítalans segir að það sé í raun og veru útilokað. Já, það hefur verið nánast stöðu í krísufundir hjá stjórnvöldum síðan Kári tilkynnti ákvörðun sína í gær. Sóttvarnalæknir, landlæknir og almannavarnir hafa fundað með fulltrúum Landspítalans getu veirufræðideildarinnar til þess að taka við þessum verkefnum strax. Og starfsfólk deildarann hefur líka verið á fundum bara síðan í gær til þess að reyna að finna þessa leiðir. Nú forsætisráður hefur líka verið á fundum eins og hún sagði frá, bæði með Landspítalanum og almannavarnateyminu. Og það er ljóst að þessi afdráttalausa yfirlýsing Kára hefur hreinlega orðið til þess að þvinga fram lausnir. Já, og það hefur komið fram í öllum viðtölum við Kára í dag og í gær að þetta er hans endanlega ákvörðun. Já, ég held að það sé ljóst að honum verði ekkit snúið. Hann sagði til dæmis í morgunútarpinu í Rástöðu í morgun að það væri engin vandi fyrir stjórnvöld að girða sig í brók og í rauninni ná sér í þann dugnað og tæki sem til þurfi til þess að geta tekið við strax á þriðjudaginn. Og það var einnig á Þórólfi Guðnasyni sóttvarnalækni að heyra á blaðamannafundi almannavarna í dag að stjórnvöld teldu að nánast útilokað að Kári myndi skipta skoðun og því hefðu þau raunin ekkit val annað en að finna þær leiðir sem væru færar.
Hann er bjartsýnn á að það verði hægt að halda skimunina áfram, að þau geti áfram skima 2000 manns strax á þriðjudaginn. En hann sagði líka að það væri ekkert útilokað að mánaðamóti en muni fyrirkomulaginu vera breytt annarkvort með því að já bara hreinlega afnema það eða skima færri ferðamenn. Verið að útfæra leiðir svo Landspítalinn geti alfarið tekið yfir skimunina. Meðal annars eru viðræður við Danu og Færinga að skima farþega í Norrænu sem léttir á veirufræði deild Landspítalans sem greint hefur þau sýni og getur þá afgreitt fleiri annar staðar frá. Einnig í skoðun að greina 10 sýni í einu í stað eins og margfalda þannig afkastagetuna. Það ekki eins góður kostur eins og hitt en sennilega ásættanlegu kostur og það ýmsa þjóði sem að nota slíka nálgun. Þannig að það ýmislega sem við getum gert til að reyna að bæta þetta upp. Þá megi taka upp að nýju hugmyndin vottorðum fyrri sýkingar eða nýleg próf og mótefnamælingar. Á blaðamannafundi almannavarna í dag kom fram að áfram yrði skimað á landamærum út júli, en þá væri hugsanlega komnar nægilega miklar upplýsingar smit meðal ferðamanna til þess að meta stöðuna. Og síðan tökum við ákvörðun hvort að við hættum inn alfarið eða hvort að við breytum áherslur, hvort að við breytum sleppum ákveðnu löndum, farþegum frá ákveðnu löndum til dæmis. Það er allt opið í því. Páll Þórhallsson, verkefnisstjóri forsætisráðuneytinu, sagði á upplýsingafundinum að þáttaka íslenskrar erðagreiningar í verkefninu hefði verið skilin á þann veg að allir væri að hjálpast að. Kári Stefánsson, forstjóri fyrirtækisins, hefði boðist til að hjálpa til við að koma verkefninu á lakkirnar og eftir því plani hefði verið unnið. Páll sagði að erfitt hefði verið að meta hvenar Landspítalinn gæti tekið yfir og því hefði ekki verið gengið frá því formlega við íslenska erfðagreiningu hvenar aðkomið þess myndi ljúka. Bolsonaro, forseti Brasilíu, hefur verið greindur með COVID-19. Hann hefur verið með einkenni sjúkdómsins síðustu daga og greindi frá því í sjónvarpsviðtali í dag að hann hefur greinst með veiruna. Forsetin hefur ítrekað gert lítið úr faraldrinum og varúðarráðstöfunum vegna hans, til dæmis varðandi samskiptafjarlægð, jafnvel þó Brasilía sé það land í heiminum þar sem næst flest smit hafa verið greind. Forsetin lét orð falla í mars að ef hann fengi sjúkdóminn, myndi hann hrista hann af sér eins og ekkert væri. Todo mundo sabia que ele mais cedo ou mais tarde ia atingir uma parte considerável da população. Como tem muita gente, eu, por exemplo, se eu tivesse feito o exame, não saberia, né, do resultado. E ele acabou de dar positivo. Já, og hér var að berast ný frétt. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hefur formlega dregið Bandaríkin úr alþjóða heilbrigðismálastofnuninni. Þar með hefur hann látið verða af hótunum slíkt. Forsetin hefur lýst yfir óanægi með viðbrögðstofnunarinnar við koronaveiru faraldrinum. Öldungardeildar þingmaður demókrata Robert Menendez greinir frá þessu á Twitter nú fyrir stundu. Og að allt öðrum. Töluverð óanægja með ákvörðun fangelsismálastofnunar að loka fangelsinu á Akureyri. Formaður lögreglufélagsins segir hann vanhugsaða og kostnaðarsama fyrir embættið. Allir fangar sem dvalið hafa hér í fangelsinu á Akureyri voru fluttir í önnur úrræði í vor. Með því átti að spara peninga en tilstóð að opna fangelsið aftur í september. Það var svo tilkynnt í gær að því verður ekki. Við fengum hringingu í gærmorgun bara þar sem við vorum stödd á landinu. Það voru nú flestir í sumarfríi, sumir vaknaði upp í tjaldinu sinni Ásbyrgi í Símann og aðrir í Reykjavík og svo framvegis. En mig grunaði það nú ekki að ég ætti þetta að koma hérna norður í dag til að útskýra það af hverju það er að loka dyrunum í fangelsinu í síðast skipti. Þannig að þetta kemur flatt upp á okkur. Reksturinn hefur gengið vel og við höfum fáar athugasemdir fengið og engar að þetta hafi verið óhagkvæmt. Lögreglan á Akureyri hefur átt í nánu samstarfi við starfsmenn fangelsisins undanfarin ár. Formaður lögreglufélagsins undrast ákvörðun fangelsismálastofnunar. Af því við deilum húsi þá hefur fangelsi ekki þurft að hafa nema einn fangavörð á vaktinu á nóttinni og lögreglumenn sjá þá aðstoða og tryggja öryggi hans. Á móti hefur fangelsið og fangavörðirnir sinnt þeim sem að lögreglan hefur handtekið og hafa verið vistaðir í fangageymslum lögreglu. Þessu hlýtur að fylgja þá aukinn kostnaður fyrir lögregluna á þessu svæði til að geta að fara að sinna þessari fangavistlu sem þarna dettur þá út eða þá ef það verður ekki hlýtur það að koma niður á löggæslu því að það þá alltaf einn lögreglumaður sem neyðist til að vera fastur yfir þessu.
Nú heyrir þetta undir sama ráðuneyti. Heldur að þessi ákvörðun hafi verið hugsuð til enda? Ég veit ekki hvort þeir hafa tekið þetta með inn í reikningin, að þetta hefði áhrif á fleiri embætti heldur bara fangelsismálastofnun. Hefur ykkur verið boðin einhver vinna þegar ykkur starfsmönnum sem eru hér? Nei. Hvað tekur við hjá ykkur? Bara aðeins að átt okkur og lenda með þessa ákvörðun og njóta sumarsins og svo náttúrulega leita sennilega annarri vinnu og það bara það sem býður, það verður ekkert auðvelt. Hótel Saga hefur óskað eftir greiðslu skjóli í samræmi við lög um tímabundnar heimildir til fjárhagslegrar endurskipulagningar sem Alþingi samþykkti síðasta mánuði. Ingibjörg Ólafsdóttir, hótelstjóri Hótel Sögu, staðfesti þetta í samtali við fréttastofu. Hún segir hótelið sjá fram á alltaf 95% tekjufall á næstu mánuðum og aðeins 12% nýtingu á herbergjum. Öllum starfsmönnum hótelsins 60 manns var sagt upp í lok apríl. Formaður stéttarfélagsins Framsýnar segir að öllum starfsmönnunum 80 sem sagt hefur verið upp störfum hjá kísilveri PCC á Bakka bjóðist tímabundin vinna í sláturvertíðin í haust. Sveitarstjóri Norðurþings hefur óskað eftir viðræðum við stjórnvöldum frekari uppbyggingu á svæðinu. Forsvarsmenn PCC segja heimsfaraldurinn hafa haft veruleg neikvæð áhrif á verð og eftirspurn eftir kísilmálmi. Fyrirtækið sér ekki annað í stöðunni en að stöðva vinnsluna í lok júlí. Stemt er að því að hefja aftur starfsemi áramótin en í millitíðinni vill fyrirtækið halda í starfsfólk sem margt af erlendum uppruna. Unnið er að því að útvega því vinnu. Fjallalamp hefur búist til að taka 50 starfsmenn í vinnu í haust í sláturtíðina og Norðlenska var tekið verkefninu líka bara mjög vel og boðið starfsfólkinu vinnu. Þannig ef að hérna allir vildu það þá vinna fyrir alla í haust. Starfsmenn klára uppsagnarfrestinn í lok júlí eða byrjun ágúst. Þekkingarnet Þingeyinga hyggst bjóða öllum sem þá verða án vinnu ráðgjafarviðtal. Þá sjáum við rauninni hvort að þessar aðilar geta nýtt sér námskeið hjá okkur, hvort að við þurfum að sérsníða námsleiðir, hvort að þessu ekki algengi háskólanám eða bara fá aðstoð við að leita að vinnu. Sveitarfélagið hefur óskað eftir viðræðum við stjórnvöldum hvernig megi bregðast við stöðunni. Já, við sáum þetta fyrir okkur aukna verðmætasköpun á Bakka til lengri tíma litið. Þar eru gríðarlega stór tækifæri til framtíðar og við þurfum að skerpa á sín stjórnvalda og okkar hins opinberðum það hvernig við sjáum uppbyggingunni framhaldi þar. Hann horfir til þess að treysta framtíð kísilversins en vill líka laða að önnur orkufrek fyrirtæki, til dæmis á sviði matvælaðinaðar. Kísilverið hafi bara átt að vera byrjunin. Seinna í þessum mánuði ætlar Framsýn að funda með starfsmönnunum og spyrjast fyrir áform þeirra. Aðalsteinn reiknar með því að flestir velja að vera áfram. En sláturtíðin eru þetta ekki nóg, bara einn eða tveir mánuðir. Hann óttast að atvinnuleysi blasi við mörgum í lok árs. Og verði ekki búið að taka ákvörðun það að enduræsa versmönnum áramótin, þá getur menn lent í miklum erfiðleikum. 53 hið minnst hafa farist í miklum flóðum og aurskriðum í suðvestur hluta Japans. Áframhaldandi óveður gerir hjálparstarfsfólki erfitt fyrir. Flóðin hafa rutt burtu vegum, brúm og fjölda húsa. 3 milljónum manna hefur verið ráðlagt að yfirgefa heimili sín og þúsundir hafast við í neyðarskýlum. Þar hefur þurft að grípa til sérstakra ráðstafana til að hamla útbreiðslu kórónuverunar og hefur skýlunum því verið skipt upp. Árlega rignir mikið í Japan í júní og júlí. Ástandi þó óvenju slæmt í ár og verst það í héraðinu Kumamoto á Kyushu eyju þar sem 53 hafa látist eftir mikið úrhelli síðan á laugardag. 14 saknað. Spáð hefur verið úrhellisrigningu þar til síðdegis á morgun og hefur óveðrið gert björgunarfólki erfitt fyrir. Víða fólk án rafmagns, vass og símasambands. Meðal þeirra sem fórust eru 14 íbúar á hjúkrunarheimili sem ekki gátu forða sér. Það tókst hins vegar að bjarga 50 manns af þaki hússins. Nokkrar tafir urðu á umferðum Kjalarnes í dag vegna malbikunar framkvæmda. Aðeins ein akrein var í notkun og var skipt reglulegum akstustefnum. Banaslys varð á þessum vegarkafla í lok síðasta mánuðar þegar mótorhjól rann á nýlögðu malbikinu og hafnaði framan á húsbíl sem kom úr gagnstæðri átt.
Tvennt lést í slysinu. Rannsókn leiddi í ljós að malbikið var ofsleipt og uppfyllti ekki kröfur vegagerðarinnar. Því var ákveðið að fræsa það upp og leggja nýtt. Íbúðakjarni fyrir geðfatlað hjá Reykjavíkuborg sem taka átti í notkun í sumar verður ekki tilbúin fyrir en eftir áramót. Tafir hafa orðið á byggingu hans. Reykjavíkuborg kallar eftir auknu umburðarlindi í garð geðfatlaðara. 181 einstaklingur býr í búsetu úrræði fyrir geðfatlaða hjá Reykjavíkurborg. 25 manns bíða eftir húsnæði. Árið 2017 var samþykkt áfangaskipt áætlun í borgarráði til næstu 12 ára. Fjölga á íbúðum fyrir fatlað fólk alltaf 183 ár fyrir árið 2030. Þar gert ráð fyrir 5 íbúðakjörnum fyrir fólk með geðfötlun. Opna átti einn íbúðakjörna fyrir geðfatlaða í sumar, en því hefur verið frestað fram yfir áramót vegna seinkunar hjá verktaka. Reykjavíkurborg sér fyrir sér að færa þjónustu út af stofnunum til sjúklinga. Og það sem við vildum kannski gjarnan sjá er sko enn meira fagfólkið á Landspítalanum kæmi líka út, kæmi á heimili og svo framvegis. Fulltrúar borgarinnar og Landspítala fundu í dag mál mannsins sem fjallaðurum í fréttum á sunnudag til að leita lausna. Að öðru leiti gat Þórdís ekki tjáð sig málið. Hún segir að viðhorfsbreytingar sé þörf, gagnvart íbúakjörnum og uppræta þurfi fordóma gagnvart þeim sem glíma við geðsjúkdóma. Ég vildi svo gjarnan sjá samfélagið vera umburðarlyndara og það er bara stundum þannig að það er eins og fólk gefi sér að það verði ekki góðir grannar á þessum heimilum sem er yfir höfuð ekki rétt og bara alls ekki. Bentu verið á að gjá sig á milli ríkis og sveitafélaga í málaflokknum. Því miður þá held ég að það sé rétt, það er ákveðin gjá, en ég held líka að við sem að vinna mjög öflugt að því að byggja yfir hana og koma þessum málum í lag. Það á engin að þurfa hjá okkur að lenda á milli skips og bryggju sko. Landgræðslan fylgist nú með gas upp streymi úr endurheimdu votlendi á nokkrum stöðum á landinu. Tilgangurinn að mæla loftslags ávinning af endurheimd en fullist að stór hluti losunar af mannavöldum hér á landi kom úr framræstu votlendi. Vorið 2018 tóku Landgræðslan Fjarðabyggð og Alcoa Fjarðaál höndum saman að endurheimta votlendi í Hólmum og á Kollaleiru í Reyðarfirði með því að moka ofan í skurði. Nú, tveimur árum seinna hittum við á Rúnar héraðsfulltrúa landgræðslunar á Austurlandi. Hann fer þessi gömlu tún sem nú eru aftur að breytast í mýri. Hann hefur með sér mæli sem svo næmur á koldíoxíð að hann rýkur upp ef andað á hann. Það sem ég sé það eru hvað mikið koldíoxíð kemur upp úr jörðinni og því meira vatn sem í jarðveginum, því minna útstyrmi koldíoxíðs er út í andrúmsloftið. Því rakar að því minna gas í raunum og kemur inn í þennan hólk sem ég með þeim. Kannski mælingin ein og sér segi kannski ekki svo mikið en breytingin á millis þess sem að var áður en að við unnum hér og svo eftir er kannski það sem að skipti máli. Upphafsmælingar í Reyðarfirði sýndu að losun þar var nálægt meðaltalinu 20 tonn á hektara. Nú þegar jarðvegurinn blotnar, losnar minna koldíoxíð en í staðinn eykst losun á metani sem reyndar 25 sinnum verri gróðurhúsaloftegund. Magni metans hins vegar hverfandi, svo ávinningurinn við endurheimtina samt sem áður ótvíræður. Í Reyðarfirði einungis fylgst með koldíoxíði en á öðrum stöðum á landinu jafnframt mæld metanlosun. Niðurstöður ættu að liggja fyrir síðar á árinu en þær nýtast til að meta losun af mannavöldum og árangur aðgerða á Íslandi. Og þá þurfum við í raun og vera að vita hvað við erum í raun og vera að ná miklum árangri, hvað við þurfum að gera mikið líka, hvað við getum í raun og vera gert mikið með þessir aðferð. Ringo Starr, trommuleikari Bítlanna er áttræður í dag. Í tilefni af stóra afmælinu hefur hann blásið til stafrænna góðgerðartónleika í kvöld. Ringo Starr er elstur af Bítlunum, fæddur sama ár og John Lennon sem hefði orðið áttræður í október. Það óhætt að segja að það hafi orðið uppi fótur og fit síðast þegar Ringo kom til Íslands. Það var árið 2007 á afmælisdegi Lennons, 9. október þegar friðarsúlan var tendruð í fyrsta sinn. Well, we hope it puts into somebody's mind the feeling of peace and love. That's all we can do. You know, we can just keep peace and loving.
og það er ekki eina skiptið sem Íslendingar gætu hafa rekist á trimbilinn knáa. Því hann lék einnig með stuðmönnum í Atlavík árið 1984. Ekki þarf að fara mörgum orðum afreg og vinsældir bítlana, en Ringo hefur líkt og hinir þrýr í hljómsveitinni fengið sína eigin stjörnu á Hollywood Walk of Fame og hann var sleginn til riddara í Buckingham höll árið 2018. Á miðnætti að íslenskum tíma hefjast stafrænir tónleikar sem ammælisbarnið skipulegur til styrtar Black Lives Matter hreyfingunni í Bandaríkjunum og fleiri samtökum. Þeim verður streymt á YouTube og þar koma meðal annars fram Paul McCartney, félagans úr bítlunum, Joe Walsh og Sheryl Crow. Og frá bítlunum að veðrinum. Á morgun þá útlit fyrir norðvestlæga eða breytilega átt og bjartviðir allir víða inn til landsins en þokuloft við ströndina einkum á annesjum. Hiti að 18 stigum í innsveitum en víða 1 til 15 stig við ströndina. Það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fyrir við veðrið strax að loknum íþróttum. Og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttir kvöldsins. Markvörðurinn Ögmundur Kristinsson gekk til liðs við gríska stórliði Olympiakos í dag. Hann semur til 2 ára. Tveir leikir voru í ensku úrvalsdeildinni. Chelsea heimsótti Crystal Palace og Watford og Norwich áttust við. Werder Bremen barðist fyrir sæti sínu í þýrsku úrvalsdeildinni í gærkvöld. Liðið mætti Heidenheim í umspili. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Forsætisráðherra hefur beðið Landspítalann að flýta því að taka við greiningu sína af íslenskri erfðagreiningu til að áfram verði hægt að skima 2000 ferðamenn á sólarhring. Sóttvarnalæknir segir koma til greina að hætta landamæra skimunum næstu mánaðamót eða breyta fyrirkomulaginu þannig að færri ferðamenn þurfa að fara í skimun. Starfsmönnum Kísilvers PCC sem missa vinnuna í sumar hefur verið boðin íhlaupavinna í sláturvertíðinni. Sveitarstjóri Norðurþings vill fá stjórnvöld til viðræðna aukna uppbyggingu á Bakka. Formaður lögreglufélagsins í Eyjafirði furðar sig á ákvörðun yfirvalda að loka fangelsinu á Akureyri. Lokuninni fylgi aukinn kostnaður fyrir embættið. Bítillinn Ringo Starr áttræður í dag, hann fagnar tímamótunum með því að koma fram á góðgerðartónleikum sem streymt verður í kvöld á samt Paul McCartney og fleiri góðum gestum. Þessum fréttatíma lokið og þær komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á roof.is. En við ætlum að segja að það gott að sinni, við sjáum klukkan 10, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á